Wid t-id-yettwalin akka lawan-agi, anda ma tebɣum tilim, azul, wansuf yis-wen, yis-kent ɣer ugezdu n tutlayt d yidles amaziɣ i d-yezgan deg wasun n la wilaya n Tizi Uzzu. Akken teẓram, aql-aɣ ɣef tiwwura n useggas neɣ yennar neɣ yennayer n Imaziɣen. Asfuggel d win mazal yettkemmil. Ilmend n wayagi, nerza-d ɣer ugezdu n tutlayt d yidles amaziɣ, akken nuɣ tanumi amazday neɣ lkumiti n ugezdu-agi neɣ le département de langue et culture amaziɣ, d win i d-isuddsen imalas n yidles neɣ une semaine culturelle ilmend usfuggel n yennayer. Anda ara d-twalim deg-s ccbaḥa n tqendurt taqbaylit gar zik akked tura, akked la touche moderne, la touche tamaynut i as-rnunt akken ad d-teffeɣ tecbeḥ s waṭas. Yal tikkelt neɣ yal aseggas, d akken nettwali taqendurt-nneɣ tettcbiḥ neɣ tesɛa tahuski tzad ɣef tigad i iɛeddan. Imi taqendurt n Leqbayel d ccbaḥa n tmeṭṭut taqbaylit, ma yella kra d abernus d ccbaḥa neɣ d tirrugza n wergaz aqbayli, d nnif, d lḥerma. Akken daɣen ad nwali taduli neɣ ixellayen i xeddmen wat zik-nneɣ akken ad seḥbibren ɣef tezmert-nsen, akken ur ten-ineqq ara usemmiḍ deg wussan n tegrest. Ma nuɣal-d ɣer tfellaḥt, neẓra yakk d akken aseggas imaziɣen d win yettwacudden ɣer wakal, d win yettwacudden ɣer tfada neɣ calendrier agraire. Imi at zik-nneɣ yis i ttwayin, i ẓerren melmi, neɣ i ẓerren tisemhuyin neɣ les saisons, ama d tagrest neɣ d anebdu, neɣ d ḥertadem, neɣ d tafsut. Anda ara d-nwali daɣen taklut neɣ les dessins-agi icebḥen, d tahuski n temnaḍt n Leqbayel, d azamul n temnaḍt n Leqbayel. Win ara iwalin taklut-agi icebḥen nezzeh, ad iẓer d akken atan di temnaḍt n Leqbayel. Akken daɣen lfeṭṭa, d wayen akk i d-yezzin i wansayen, i leɛwayed-nneɣ, d wayen akk i d-yezzin i yidles-nneɣ s telqay. Qqimet yid-neɣ, aṭas ara d-twalim. Massa, d akken nwala-d d akken txedmeḍ akka isura, neɣ yal yiwen amek i s-iqqar. Dɣa amek txeddmeḍ ayagi? Meslay-d ɣef wayagi, amek i ten-txeddmeḍ? Wagi, attan, tagi d l'usine. Tagi swayes i xeddmen leṣruf. S ufus, s la laine. Umbeɛd ad txeddmeḍ akkagini, ad tberneḍ. Ad tberneḍ akkagini, ad tessufuɣeḍ akka migi d ṣṣruɛ-agi, toutes les couleurs akken i m-yehwa. Ad tessemlileḍ, ad tessufuɣeḍ akka magi, magi. Wagi qqaren-as burbun, s lɣrazi, mi wagi s lɣrazi, akka. Tagi qqaren-as taruka. Wagi qqaren-as leṣruɛ. Wagi qqaren-as iẓḍi. S wagi xeddmen ulman neɣ acu s winna? Wagi xeddmen ulman. Wagi aqerdac, s yis i xeddmen taḍuṭ. Ad tqerdceḍ s wagi, ad tuɣaleḍ ad telmeḍ s wagi. Ad tessufɣeḍ yis-sen i ubernus, i waɛlaw. Akkagi wigi, zik nxeddem umi yes wigi, isura. Tella, qqaren-as tisfifin. Sṭul, wass ad tberneḍ akkagi, ma ẓriɣ. Ur ttɣawaleɣ ara. Azul fell-am. Aseggas ameggaz. Tanemmirt. Ma tzemreḍ akka ad aɣ-tesnekdeḍ neɣ tprizentiḍ tiɣawsiwin-agi txeddmeḍ, s wacu i t-txeddmeḍ? Xeddmeɣ tout ce qui est les bougies akked la décoration. Les bougies-agi xeddmeɣ-ten s les produits naturels, artisanaux. S les parfums-nsen, s les produits n daxel-nsen. En même temps, zeɛma, bien sûr, c'est un parfum, zeɛma, txedmeḍ même pour la maison. Ad tceɛleḍ akka 2 heures, ad tefk le parfum-ines, ad tessexsiḍ, zeɛma, des mois. Au lieu d'avoir des parfums spécialement pour la maison, pour les bougies ou pour la décoration. Aha, dɣa ma neqqim kan dɣa deg wayagi, ay adra, ansi amek i txeddmeḍ les bougies-agi, neɣ ticemmaɛin-agi? Ttaɣeɣ-d la cire organique, la cire d'abeille, cire de palme, paraffine, microcristalline, la cire n lḥwayeǧ-agi. Rnu-asen kra n leḥwayeǧ, bien sûr, les parfums-nsen, bien sûr, ilaq chaque lḥaǧa s la quantité-ines, xedmeɣ-asen les bougies. D ayen igerrzen, ladɣa mi ara nettwali akkagi, d ayen icudden ɣer Tmazɣa, d ayen icudden, même le décor-agi-ines yecbeḥ nezzeh. Tanemmirt-inem. Melmi i tekker tmennifrit-nni, la famille-ines ad d-heggin, ad s-awin amḍay. Amḍay-agi-ni, ad d-necden akk la famille yeddan déjà asmi tedda d tislit. Iqfafen. Iqfafen. Akk la famille mi d-necden. Kul yiwen d acu ara yawi. Kul yiwen d acu ara yefk d lxir. Tcuba tameɣra. Tcuba tameɣra tameqqrant. Nutni ad s-awin diɣ ayen yekteb Ṛebbi, d aksum, d les légumes, ad awin akk ayen ilaqen ad t-awin. La wiyaḍ ttawin lesfenǧ, rnun lemsem, ttawin akk kullec ad yeddu. Ad d-feḍren i merra dinna, neɣ ad ččen akk imensi. Mais généralement, lqahwa tixdem aṭas, d timiwin ibeɛden. D lferḥ ameqqran i xeddmen ass-nni. Ttawin aceṭṭaḍ, aceṭṭaḍ-agi dɣa ttawin-t en grande quantité. Aceṭṭaḍ weḥd-s, lemsem weḥd-s. D ayen igerrzen. Tanemmirt-inem tameqqrant ɣef isallen-agi i aɣ-d-tmuddeḍ. Azul fell-am. Azul. Aseggas ameggaz. Kif kif, aseggas amerbuḥ, ncallah, ṣṣeḥḥa u lehna, akk Imaziɣen mkulli, anda ma llan. Tanemmirt. Massa, akka ad d-nettwali d akken tewwiḍ-d ayefki, akka deg uxxam. Ma tzemreḍ ad aɣ-d-tesfehmeḍ neɣ ad aɣ-d-tessekneḍ amek txeddmeḍ ayefki-agi? Wagi d ayefki n tfunast, nxeddem ayefki n tfunast, nxeddem-it deg uxxam, d lḥaǧa nxeddem deg uxxam i t-nxeddem. Nessi ad d-nerr ciṭṭaḥ tinna n zik, tinna n lejdud-nneɣ, ad tt-nɛawed ad tt-id-nerr. Ayefki n tfunast, yeɛni d ayefki igerrzen mliḥ, d ayefki yelhan akk i ṣṣeḥḥa n bnadem. Nxeddem ayefki, nxeddem iɣi, nxeddem udi n tfunast. Dɣa ma neqqim kan deg wudi, wagi ad d-nettwali akka yawan-agi d akken d udi. Amek i d-tessuffuɣem udi-agi? Wagi d udi n tfunast, udi n tfunast, udi n tfunast ad tessendeḍ di texcact. Taxcact ad tɛeṭṭeḍ yekker, ad tessendeḍ di texcact, ad tekkseḍ udi, udi naturel, udi yeɛni ttekksen ifassen n Leqbayel, mačči d lḥaǧa ad tekkes tmacint, d lḥaǧa ad tekkes s ufus. Wagi d lḥaǧa ǧǧan lejdud imezwura irkelli, d wagi i s-d-ṛebban akk zik medden arraw-nsen, zik inadden, lɣaci sɛan akk tistan, sɛan akk ifki, ssuṭuḍen akk arraw-nsen, ur d-iǧǧa kra lehǧa akka ar deffir. Ifki yeɛni igerrzen mliḥ, d ifki yelhan, d ifki n tfunast naturel, ur yesɛi ara kra les produits neɣ ḥaǧa yeɛni iḍurren ṣṣeḥḥa n bnadem. Tanemmirt, tanemmirt-inem. Massa, azul fell-am. Akka ad nwala taklut, neɣ les dessins-agi icebḥen s waṭas. Dɣa, meslay-aɣ-d ɣef yakk taklut-agi i d-nwala. Aql-iken deg ugezdu n tutlayt n yidles amaziɣ di Tizi Uzzu. Terzam-d ar dagi ilmend n Yennayer, dɣa aseggas ameggaz. Ilmend dɣa imalas n yidles, neɣ la semaine culturelle ara yilin di ddurt-agi. Dɣa, meslay-aɣ-d ɣef yakk taklut-agi i d-nwala, imi tcudd dima ɣer laṣel, d ayen icudden ɣer Tmazɣa, d ayen icudden ɣer Yennayer, dɣa d ayen icudden daɣen ɣer yidles amaziɣ s umata. Awal-im ɣef wayagi. Ɛeslama-nwen. Aseggas ameggaz i yal aqbayli di tmurt-nneɣ. Voilà, wagi d les dessins nexdem ɣef Yennayer. Akken ad d-nessaj tajaddit-nneɣ i lǧil-agi ajdid. Du coup, nexdem l'exposition-agi-nni, juste di Ḥesnawa. Deg ugezdu n tutlayt d yidles amaziɣ. Exactement. Akken aṭas widak ur yessinen ara, xaṭer parmi nous llan widak des étudiants d Aɛraben, ur ssinen ara tutlayt-nneɣ, ur ssinen ara idles-nneɣ i merra. D ayen i nexdem bac akken ad t-issinen, ama yella yiwen d aberrani, ama yella yiwen nneɣ. En plus, juste pour le garder pour nous. Et en même temps, on va le partager avec tout le monde. D ayen igerrzen s waṭas. Asteqsi-inu a Massa neɣ a Tamsiwt, d akken nwala-d taklut tecbeḥ s waṭas, ay adra, amek i m-d-tes tekta? Akken akka i m-d-tes tekta, neɣ yella wanda tettnadiḍ akken txeddmeḍ akka taklut-agi, neɣ teɣriḍ-tt, neɣ ḥku-yaɣ-d ɣef wayagi. Llan kra les dessins anda les histoires n lejdud-nneɣ, les histoires akk ḥkan-d zik, Nettɛawan-iten-id en tant que médecin. Llan kra d ayen i ɣ-d-yusan akka di l'esprit, imi nekkni d Iqbayliyen, bien sûr, nesɛa l'esprit berbère. D ayen i d-nettawi di l'esprit-nneɣ. Llan kra akka, llan kra d ayen yettwayin di berra, llan kra ttmuderniser les choses, ttbeddilen akka cwiya, bac akkenni, xas bac akkenni ad t-id-wayin autrement, ad fehmen akken nniḍen. D ayen kan i nxeddem i merra. Ma fehmeɣ-d deg imeslayen-im d akken kemmini ur teɣriḍ ara taklut neɣ les dessins-agi seg uqerru-m, neɣ d tikta i m-d-ittasen kan akka, dɣa yes i tebdiḍ akkagi les dessins-agi? Nekkini, personnellement, seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ i ttdessiniɣ. Llan kra i yeɣran, mais nekkni l'équipe-nneɣ, exactement, ulac anwa i Ur texdimem ara asileɣ neɣ une formation? Ur nexdim ara. Mais d ayen kan i nessen kan, i nelmed weḥd-nneɣ. Ur teɣrim ara, yeɛni txemmem les tableaux icban wigad-agi, neɣ taklut am tagi, d ayen igerrzen, ayyuz fell-awen. Nessaram-awen afud igerrzen deg wayagi. Tabɣest iwatan, nessaram ad tkemmlem ɣer zdat. Acuɣer ala d akken ur tesselmadem ara i yigerdan neɣ i wid d-iteddun? Bien sûr, d acu nxeddem, xas akkagi-nni, c'est vrai, c'est peu, ayen i nxeddem, ur nexdim ara la formation, mais ayen i mu nezmer ad nɛawen, ama nxeddem di berra, akka di les écoles, ama nxeddem di les hôpitaux, netteffeɣ un peu partout juste pour aider les enfants, parce que d ayen, aql-aɣ meqqrit, nḥemmel akk ad nwali annect-agi, ɛni llufan ad yissin annect-agi. Nekkni déjà, nekk d llufanat, ukan d widak ara iɛawnen zik, tili aṭas ara d-ibanen les dessins, on peut faire mieux. Mieux que ça. Nettɛawan imecṭaḥ-agi ad ssnen, ad lemden, ad wayen anda d-ssufɣen ayen ssnen. Tanemmirt-inem s tussda, aseggas ameggaz iɣudan, d ambarec, d azɛim i tikkelt-nniḍen. Tanemmirt. S waya ad d-nessaweḍ ɣer taggara n umahil n wass-agi. Ssarameɣ d akken nella d ifessasen fell-awen, ad wen-fkeɣ asihar i temlilit nniḍen. Sya ar imir-nni, ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit.